Квез виш вичел лагьана. Ана, а чӀулаврал гъалиб хьун патал са къене цӀай вуж. Ийизвай ихтилатрихъ роликда эхирда хъсанди хеб акала. Хъсан кьиса я, пара къене ашукь я. И ашукьдихъ галаз зун 10 йисалай вилик таниш хьана, чна са гъвечӀи ихтилатна, акъатна машинда рехъ фена, рекьиз акъатна. Рекье са кьадар фейила кьулухъ, инда сад лагьанла, захъ элкъвена лагьана: Зи гафариз акьван фикир гумир, гила чна лап рикӀин къене чаз кӀандавал ихтилатин. За чизуна, ам вуч гаф я, ашукь? За вун, лагьана, синагъдай акъудзавай тир. Гила чавай жи ихтилатар вири ийиз жеда. И гафарилай кьулухъ заз анихъ лап ПетӀиш стхадин хушарар атана. ПетӀиш стха, зун кьатӀунрив, кьакьан бой авай, яхун, вилер экв авай, вуч цӀи са гада тир. Ам заз акур туш, ахьтин гада аватӀани хьанатӀани чидач заз. Заз ам Марият бадеда ахъайзава, махварай чидай. Ам чӀехи стхаяр анда гьамиша тӀапӀара гьатайла, кӀеве гьатайла, инда гьамиша гьабуру чугъенваз физ, абуруз са рехъ аквадай. ГьакӀ аяз, аялрин арадани сада са хъсан кӀвалах акъатайла, такабур кӀвалах акъатайла, чна лугьуда хьи, лап ПетӀиш хьиз я гада, ПетӀиш хьиз я хьи. ГьакӀ хьайила чаз ПетӀиш гада чӀехи инсан яз чида. Чаз инсанар къалурзавай маса махварин еке кӀалубар авай, абурухъ садни Буба халудин лугьудай, Ирис стхадини са вахан ихтилатар тир. Са шумуд вариантда ибурун арада авай мунасибетрихъай махвар ахъайдай янда, гьар махунани стхаяр чпин вахан къайгъуда акъвазвай, ваха иса чпин стхайрин уьмуьрдихъ хъсанвал гъиз алахъзавай. Гьа икӀа жи кьилера вахарини стхайрин арада авай мунасибетар гьатдай. Анжах хуьруьхъ кӀвалихъ акатайла, патахъ акъатайла, магьледай патахъ акъатайла, жи хуьре авай виридалай гаф векъи инсан Алисман тир. А Алисмана сада са кар акъатна лагьайла лугьудай хьи, хъсан кар авуна вуна. Анжах ваз Шарвилидивай хьиз тӀа дагъ фена регъуь жеда. Вад кьегьал кас Шарвили дагъ регъуьнди, дагъ. Жемятдиз рехъ край лугьуз дагъ регъуьнди. И гафар са гьикӀ ятӀани япара гьатна, и гафарин кӀалубда аваз чун мектебдин яшариз фена акъатна, мектебдиз фейила, чаз ана лезги чӀалан тарсни авай. Лезги чӀалан тарсунани Байрам Селимован шиирар авай. Муаллимди сифте чаз Байраман шиир фейила лагьана, тамаша ая лагьана, и кас СтӀурай фена шаир хьанди. Вичини са лезгийрин шаир ва Дагъустан халкьарин вири ам кьабулинди. Жи къенин къан пунда ихьтин къуват авайди, чуьне инда винел чирвилер гъана, индихъай чвез файда къачу. И гафар вири кьиле элкъуьрна, элкъуьрна за ашукьдивай чизуна: Я ашукь, чун цӀийиз-цӀийиз таниш хьанвай инсанар я. И синагъдай акъудун ви чуьз лазим тир. Ашукь хъуьрена вичин сипларни гъурна са гьал лагьана. Синагъдай акъатайла инсанар садал авайдалайни мукьвал жезва. Гила ви рикӀиз чухъ рахаз кӀанзатӀани, ша чун рахун. Заз андахъ галаз рахадай кӀандай шейэр пара ава, хъинелай завай абур азимвилихъ гаф кутаз жезвачир. Гила мад ашукьди синагъдай акъатайла кьулухъ лагьана за ашукь. АкӀ ятӀа, вун къвазва, за лугьун, тамашин чна, жи уьмуьрдин кӀалуб гьикӀ физватӀа. Пара манийрихъай рахуна. Им ашукьдин сенаатни я, им зи рикӀиз кӀани карни я. Има зи къене гьина ятӀани нарагьатвал гузвай карни я. ТӀалатӀа зи япара аял чӀавариз ван та, рушари ван ванча туна лугьудай манияр. Къарийри ван хкажна яргъал гъана лугьудай манияр. Жаван гадайри, итимри кӀвалах акъвазарна, чан чкӀана къенегъ акъудна лугьудай манияр. Ибур зи япара амазма. Ибур заз къвердавай жи манидаррин мецерал тӀимил ван къвезва. Зани гьакӀ гьал гьамиша гьар сада карда икӀ са шей акурвал агатна лугьузва хьи, и мани садни мадни хълагьма. Им зи рикӀиз хуш я хьи. Зани ашукьдиз и месэла ахъайна, ашукьди сагъ фикир лагьана, има дерин месэла я лагьана, идан пун лагьана, идан себеб лагьана, жи манийри лагьана, макьамарни гафар аваздилай яргъал хьунин къвезва лагьана. Андазни вичин лагьана пара чӀехи техники себебар ава лагьана. Чаз жуван лезгиди, лезги мелодияди, лезги авазди аранжировка ийидай чкаяр авач лагьана. Чаз композиторри ийизвай манияр манидаррив кьадай рекьер авач лагьана. Къе лагьана гьарда санал са жуьре чувай жедайвал кар ийизва лагьана, а кар ийизвайбуру чан сагъ хьуй лагьана, гьабурун саяда чаз и манияр, и крар вири ама лагьана. Заз зи чан ашукь лагьана за, бес чна вучна кӀанзава? КӀалубда туна кӀанзава, гада, кӀалубда лагьана. КӀалуб авай кар яргъал фида, мягькем жеда лагьана. И ашукьдин гафар за кьиле хъсан ацукьна. Заз кӀалуб вуч ятӀа, дуьньяда крар кӀалубда авайбуру гьикӀ кьиле тухузватӀа, лап аял чӀавалай, махвар аваз, хкетар аваз, къугъунар аваз, чӀехибуру ийизвай гафарин лугьунар аваз, жуван чӀалан къене авай фикиррин галкӀанвай цӀарарихъ галаз чизва. ГьакӀ яз гьанлай кьулухъ за жува ийизвай крарин кӀалуб сагъ тӀарамарна ва гьар чка атайла жувавай жедай са кар ийиз арадал таз-таз жуван уьмуьрдин рехъ давамарна. И уьмуьрдин рекьера зун Москвада ава. И Москвадиз къвайла, сад акьулдизни къвезчир хьи, Москва кьунвай шегьердиз и карантин лугьудай мердимазар къведа, вири инсанар, вири рекьер кӀевна, кӀвалера твада. Зунни гьатна Москвада, Москвада авай карантинда, амукьна кӀвале. Зани кӀвалерихъай сада жуваз са къучу студия туькӀуьрна, жуван кӀвалахар давамарна. Ва тӀа лагьайтӀа, карантин лугьуз уьмуьр физва, уьмуьр акъвазарна жедач. Ва за ийизвай кӀвалахрихъай садни за жуван вилик туна хьи, за жуван кӀвалахрин кӀалуб са культурологи проект хьиз формадиз гъана, жи халкьдин вилик тан. Инда паталай заз куьмекар герекди, куьмек пара герек я, тӀа лагьайтӀа са къучу ролик чивун паталай. Ишигъдиз тамашзавайдини кӀанзавайди я, ванциз тамашзавайдини кӀанзавайди я, кадрда авай инсан гьикӀ акъвазнаватӀа тамашзавайдини кӀанзавайди я. Абур вири кьилиз фейила кьулухъ рахазвай текст гьикьван дуьз ятӀани тамашзавайдини кӀанзавайди я. Ибур са чӀехи команда я. ЯтӀани за жува-жуваз туькӀуьрна кӀвалахар, и кӀвалахар вири тек ийизва. Ва и карда пака тамашайла квез са гъалатӀ, дуьз татай чка акуртӀа, куьне рикӀел хих хьи, за тек авунди я, абур жедай крар я. Вучни зун оператор туш, зун режиссёр я, зун публицист я, зи кӀвалах фикирар садахъ галаз туькӀуьрун я. Ва къенин юкъуз зи рикӀел ашукь хтунин себебни, ашукьди а чӀавариз вичин рахунри зи къене авай фикирар заз туькӀуьрун хьана. Ва и ашукьди ийизвай ихтилатдин къене заз са пара чӀехи фелсефе кьуна, чна эхирда и ролик тамаш хъийида. Ана лезгиди чаз бал аламай са хкет я. Инин къене пара тӀапӀарда гьатнавай инсанри рехъ таквазвайла, цӀийи рикӀ алай къуват къачун патал гьикӀ чухъай истифаде ийизватӀа. А цӀай тӀуьр аялар, зун анал гьам ван атайла зун гъавурда кьуна хьи, чаз вучиз къене цӀай авай лезгияр лугьузва. Чна ашукьди лугьуниз гуьре чна пара четинда таз цукӀвар тӀуьна къуват пара ийизва ман, къене цӀай авай лезгияр, чаз гаф, якъин гьа и хкетдихъ галаз алакъалу шей я ман. Ва и рекьив а гадайри хкетда ава, чна тамаш хъия, ана ашукьди ачухдал лугьузва ибур вири, хъсандихъ лугьузва, за зи фикир тамамарзава хьи, за мици фикирдал фин патал. Ашукьди ихтилатзава хьи, и кар кьилиз тухвай гадайриз арадал кьуьл атана. Ва абуру и гьунар авуниз арадал кьуьл атана, абуруз кьуьлуьз чир хьана, абуру чпи хунча, подарка, пешкеш, вуч лагьайтӀани гьандав къачуна. Зани къенин юкъуз, дуьз я, заз акьван чӀехи гьунариз такьат авач. За и проект арадал тазва. За и проектдин маса роликарни жервал я. Ва за и жи чӀалан вилик галай, жи культурологиядин вилик галай, къвезвай аямдиз талукь, къвезвай аям тӀалабриз талукь, вилик галай девирдиз аямриз талукь кӀалубар чна верди санал элна-мелна, жи лезгийриз пара хъсан мелдай са адет авайди я. Ва верди гьарда са кар авун йикъал тун са еке кар арадал гъизвайди я. Мел гьакӀ гьам я. Ва мелна жи адетар, жи крар цӀийи кӀалубда кутун. Гьар са инсан къенин юкъуз гъавурда кьунди хьи, пакагьан йикъуз чаз накь акур къаз гьич са пайинани ухшар жедач. Дегишвилер лап пара жеда. Чаз акунва эхиримжи 50 йисан къене уьмуьрар кьуд сефер пундалай дегиш хьана, гьар сефер 10-15%, крар, кӀвалахзавай формаяр, инсанри фикирзавай формаяр, инсанри информация къачузвай формаяр, инсанар садахъ галаз мунасибетда жезвай формаяр ва маса азим шейэр дегиш хьана, 10-15% дегиш хьана ва инсанар кӀанз-такӀан чпивай жедайвал везиятдал цӀийи рикӀелай адаптация хьана. Анжах къенин юкъуз къвезвай кар вилик пара чӀехи кар я, пара чӀехи дегишвилер жеда. И дегишвилера гьазурвал аваз, чирвилер аваз, кьатӀунар аваз акъатай инсанар къведай девирра вилик фейибурухъай жеда. И девирда и крара чуьгъвена амукьна сакӀани вич акъвазиш. ГьакӀ хьайила, и сад лагьай роликда зун чавай хагьиш ам я хьи, ашукьди хъсан яб акала. Ам пара синагърай акъатнавай, чунни синагъра тунвай, зунни синагъра тунвай. Ам пара крар чизвай. Ам къеневай фикирар, рикӀевай гафар аваздал гъизвай. Жи проблемайрин гьалин рехъ кӀалубда аквазвай. Ва жи халкьдиз пара чӀехи са ашукьди мектеб тунвай. Вичиз пара кӀандай сенаат вичин балайриз веридаз чирнавай. Ва за лугьун хьи, анда балаяр вири, анда аялар вири агалкьунрин сагьибар я. Садавайни лугьуз жедач хьи, и ашукьди вичин аялриз жи кӀалубда авай хесет гана, жи кӀалубда авай чирвилер гана, жи кӀалубда авай кьатӀунар гана, и алай аямда абурувай вилик физ хьанач, абуру веридалай пара вилик фенвай аялар я. И ашукьдин суьгьбетрихъ яб акала, чунни вилик фена кӀанзавайди я, чун кьилиз атай фикирар, чвез чидай шейэр, чавай ийиз жедай шейэр, чавай гуз жедай куьмекар роликдин кӀаникай кхьихь. ГьакӀ фикирар санал кӀватӀ жеда, а фикиррихъай чаз пакагьан къаз тамашдай са акунар жеда. Гьуьрметлу балаяр, квез чизвани чун и пелел ацукьна мекьсед бойлапин мусалай атанвай тарихдиз. И тарихдиз и пелел ацукьун жегьилрин сифте мурад чпин кьилиз акъатун бедекси, эвленмишун бедекси. Жегьилар ацукьзавайди и пелел, гьабуруз кӀани рушар ацукьзавайди агьу тӀа пелел. Ибур ацукьна мефти гьарда гьинал ацукьна, ибур и йиф акъудна кӀанзава. Пакамаз жагъ хьайила ибур гьим бахтлу хьун патал и жегьилар эвленмиш жезмай гьа рушарал, гьа пелел ацукьай рушарал. А и аламатдикай хабар хьана чилин кӀаник квай чӀулавраз, инсанди гьерекатдикай, инсанар тергиз кӀан хьи, чӀулавра гьужумдиз атана. Чилин кӀаник квай чӀулавар. Атана садни килигайди жегьилар инал, чӀулаври элкъуьрна, еке алем къуршунди кьунва чӀулавра. Жегьилрик ина узуй гузвач. Гьа гьи чӀулаврикай килигайтӀа, а кьиле авай рушарал анални башламишна, гьи чӀулаври рушар кӀеви къалкъаз туз башламишна. Гьил ибур чӀулаврин мекьсед вуч ятӀа, инсаниятвал тергун, инсанар ама къирмишун. Ибур башламишна, ишти дишегьлияр ам нез башламишна, еке сураралди дишегьлияр нез башламишна. Инал акуна жегьилриз къарагъиз кӀан хьайила, инал алай и чӀулавра узуй ганач жегьилрик. Кьуд патай ибур, уже гьибур гьужумдиз атана чӀулавра, и жегьилар амаз хьана. Кьаниз къвед кичӀена. А рушар къутармишиз кичӀена. Ибур гьужумдиз къарагъдай вахтунда анкай килигайтӀа, рушар нез вахара чӀулавра. Гадайри ва хъусада кара касбаз ибур меслягьат къалара. Чан рухваяр лагьана, ибур и кьвал цӀай хъуналаз яран ма физ йиф. Чан рухваяр лагьана, акӀ амна кӀанзава хьи лагьана. А чӀулаврин винел гъалибвал къачун патал лагьана, гьарда лагьана са лагьана, цӀун ялав лагьана туьна кӀанзава, ялав къене цӀай хьана кӀанзава лагьана, чӀулавриз лагьана, кӀур яз яз лагьана, рекьиз къвез лагьана, ялав цӀай къене аваз. Валлагь, гьинал ацукьна жегьилри, гьарда вегьена цӀун вилелай ялавар кьуна, гьарда са ялав, кьве ялав нез башламишна. ТӀуьрла касбаз лагьана хьи, лекьри, жи дагъдин лекьри лагьана, фикӀ лагьана, чун гъуьч, амзада са патахъни элкъуьн тавуна, гьужумдиз къвезватӀани, чун гьакӀ чӀулаврал гьужумдиз фена кӀанзава лагьана. Гьи ялавар тӀуьр жегьилар, гьинлай иримиш хьана, гьи чӀулавар тергиз-тергиз фена кӀанзава рушар. Фена рушар кӀани ибура, элкъуьрна рушар кьуд пад галай кьадар чӀулавар тергна, гьа элкъуьрна тергзавай арази, арадал атанвай кьуьл я. Гьа рушар гелкъвена, гадайра, а галай кьадар чӀулавар тергна, башламишна, а пашманвал элкъвена шадвилиз, абуру кьуна кьуьл арадал атана.